Vialte nan cungah kan i lawm tuk. Cun solo kan sakpiaktu cung zongah khan kan i lawm tuk. Bawipa nih thal in thluachuahnak an pe ko hna seh. Atu cu thawngṭha kan ngai hna lai i thawngṭha chimtu le Thiang Thlarau kawzapai beng bu in sawm hna u sih. Tuzan hi Joy nu kha thawngṭha chim nubu nih an thiah. Joy nu nih kei a ka thiah. Le hmaizarh khi kei in ka thiah ve. Le kei nih Joy nu ka thiah ve. Mual kai khawm si kaw a thinlung a ruahmi vialte a vai vonh viar le a tlau viar chim awk a nei rori lo. A mual a pho. Zeiti awk ṭha kan pa ka chanh ko ne ti le a ka thiah le anih hmaizarh ah chim lai le keimah nan ka thiahmi kha anih si te lai. Hmaizarh cu ka tlolh bak lai lo tiah bia ṭha tein aa kammi si le zei si zong le hmaisen pah zong le a chim te ko lai le zeiti awk ṭha ne. Kan chim tawnmi kha Salm 23 a donghnak te kha tang asinain tuchun ka chimmi ah khan ka siaherhmi pakhat a um rih caah a caan kha ka zoh le a dih cang le a dih cang ti ko theih te van nolh ṭualmal kha ningzah cu ka thei ve le zeiti ti awk ṭha lo le ka bang top le conclusion zong ka ṭha lem lo. Cucaah cun tuchun i ka chim panmi tlawmpal te vei hrilhfiah ding ka nei le cucu kan chim ṭhan lai. Le Bible ca kan relmi kha kan rel cia te kha ka rel ṭhan lai le a dang zong oh tuchun cu atu ka chim ding a vei hi siseh ka van rel lai. Lamkaltu khan ka thok cang lai. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Cun an sin i um lioah khan hi nawlbia hi a pek hna: Jerusalem hi chuahtak hlah u. Ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna kha hngak ko u. Johan nih cun ti in tipilnak aan pek hna, sihmanhsehlaw kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipil pek nan si lai. Sorry, ka relmi hi a hme pali si le a hme pariat ka van rel ṭhan lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa, tuzan lei zong a thar in na bia i hrawmnak le nangmah in thaknak ṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm hringhran. Bawipa, na min thangṭhat si ko seh. Na bia kan i ruah tikah hin Bawipa, keimah lawng sing hin lo ten Thiang Thlarau nangmah nih mi chung rian ṭuan law, hi pumhnak ah hin Bawipa mi thinlung nangmah nih bia chim law, hnahnawhnak sual rianṭuannak vialte kan phen hei piak law, na bia hi kan thinlung nih a ruah i na bia hi Bawipa kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih i Bawipa kan ruah i na bia nih cun a kan thlen i nangmah lei ah kar kan hlan khawhnak lai, nangmah lei ah a kirmi kan si khawhnak lai nangmah nih bia chim ko tiah thla kan cam. Kan caan, kan nunnak, kan zeizong na kut thiang ap in Jesuh Khrih min thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzing i ka chimmi ah khan Pathian hi mission rian a thawktu a si timi kha ka chim i cu pehpar ah Pathian nih a aumi hna biakam biakam hlun ah Abraham kha mission rian ṭuan ah ahohmanh an kal bal lonak ram ah va kal i amah cu vawlei mi hna caah thluachuahnak va sining in Bawipa nih hmun dang ah a thlah. Mitu timi sent ti si, thlah ti si. Cuka hmun ah cun Pathian thluachuahnak kha mi nih an hmuh khawh nakhnga thlah kha si. Le cucu The Great Commission kan ti i Matthai a ngan 28 a hme 19 pakula va kal u law vawleicung dihlak ah ka thawngṭha bia kha va chim u. A zummi vialte kha Pa le Fapa Thiang Thlarau min tipil va pe hna u. Cun kan chimmi vialte hna an ngulh an ngaih khawh nakhnga, an zulh khawh nakhnga va cawnpiak u. Hihi philh hlah u, nan sinah vawlei dongh tiangin ka um lai ti kha Bawipa biacah a si. Le Pathian nih Jesuh Khrih nih zultu kha a cah hna ah hin Thiang Thlarau nan chungah um seh tiah Johan a ṭialmi gospel a donghnak ah cun a um i sihmanhsehlaw cun Thiang Thlarau an co maw tiah cun Thlarau cu an co nain Thiang Thlarau ṭhawnnak cu mi chungah a um rih lo. Cucaah cun Luke thawngṭha bia a ṭialtu hi doctor si le sibawi a si. Sibawi pa nih hin Theophilus a ti le Theophilus timi mi Zeu nih cun Pathian kong theih a duhmi Pathian a dawmi Theo ti cu Pathian ti si ko Philo timi cu love a si dawt ti si i Pathian theih a duh ngaimi mifim pakhat a um le cucu a ṭial piakmi a si lai ti kha an zumh. Pathian a duhmi vialte a si sihmanhsehlaw hika hmun ah micheu nih an zumh vemi cu a si lo. Theophilus timi hi Pathian a duh i a dawi sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngṭha ningcang tein zeidah a si ti theih a duh a siaherhmi Luke nih hin a ṭial hnawhmi si ko ti zong an zumh ve. Luke hi sibawi doctor a si caah doctor cu annih cu a huamham a si rua timi pawl khi a ṭialmi pawl an si lo. Annih cu anmah bak nih a si bak ti an theihmi lawng khi a hmangmi an si. Cucaah cun Luke nih hin a ṭial tikah hi Khrihfabu a thawhkehnak le Bawi Jesuh cawnpiaknak le cun Khrihfabu thawhkehnak le Thiang Thlarau rianṭuannak kong a ṭial tikah hin fel tein amah nih a leh lai i amah cu Bawi Jesuh Khrih zultu 12 chungah khan cun a rak um lo nain bia zong a hal hna i ṭha tein ca pahnih a ṭialmi a si. Biakam Thar ah hin Jentail mi caṭial pakhat aa tel i cu cupa cu Luke hi si i Doctor Luke a si i hihi physician a si i amah nih a ṭialmi hi rak um hna hlah sehlaw hi thawngṭha lamkaltu le Luke thawngṭha bia um hna hlah sehlaw lam thawngṭha bia pawl le hlanlio zumtu pawl Khrihfabu thawhkehnak le Thiang Thlarau rianṭuannak hrawnghrang tuanbia vialte hi Bible ah a tlau hnga le Thiang Thlarau rianṭuannak kongpi le Khrihfabu hmunkip a dirnak zongpi hi a tlau viar hnga. Cucaah cun Luke nih ca a ṭialmi hi a biapi ngaingaimi a si. Jesuh Khrih biatiam cu hi a si, va kal u ti kha a si ko. Sihmanhsehlaw thihnak in a thawh ṭhan hnuah a zultu pawl sinah vawlei cungah ni 40 a um i cu ni 40 chung lamkaltu a ngan pakhat a hme pathum ah a chimmi cu ni 40 um i cu chungah cun an sinah hmun tampi ah a lang i an sinah a um i cu ahcun bia a tiam hna kha cu si ahcun va kal u law va ka hngak rih u. Johan nih cun tin tipil aan pek hna sihmanhsehlaw profet bia bangin Thiang Thlarau amah Johan nih a chim cia bang khan thlarau in mei in tipil pek nan si lai ti kha a chimh hna. Hngak rih u ti si. Mathai thawngṭha bia cun tuzing ah Zote pa nih a relmi Mark thawngṭha bia donghnak ah cun kal u ti si. Sihmanhsehlaw thihnak na thawh ṭhan tikah cun hngak u ti si. Le a ti bantuk te khan an hngak i lamkaltu a ngan pahnih ah khin Khrihfabu cungah cun a voikhatnak Thiang Thlarau toih kha a si. Cuka hmun ah cun ramkip in a rami an um hna. Baibal nih a chimmi cu ram tampi in an ratnak kong kha a chim. I lamkaltu a ngan pahnih ah a chimmi ah hin fiang te zoh si ahcun an lung a suk ngai hnga te a lamkaltu a ngan pasarih pahnih a hme pasarih ah ti le hika sorry a hme pakuan a chimmi cu kannih cu Parthia ram in a rami kan si. Persia ram, Media ram hna, Elam ram hna, Mesopotamia ram hna, Judea ram hna, Cappadocia ram hna, Pontus ram hna, cun Asia ram hna le Phrygia ram hna, Pamphylia hna le Egypt ram hna le Libya ram in a ummi Sairin khua pawng ram hna in a rami kan si ti si. Ram kip in Rome pennak chungah khua kip kha lam a ṭha i a him i khual tlawn khawh a si. An zapi in Greek holh hi an hmang i Greek holh hi kan i ram ah Kawl holh kan hman bantuk rak hman si. Vawlei cungah Mirang holh bantuk in rak hman si. Cucu hi lio ah hin a caan aa rem ngainak a rak si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an don tikah kha hna vialte nih khan vawlei kip ah an karh i an umnak hman hmun cio ah Pentecost ni Thiang Thlarau mei alh khan i phurh cio i ruah lo piin hmun kenkip ah aho nih Khrihfabu a tirh ti theih lonak hmun ah thawngṭha bia a karh i zumhnak mei kha an rak kau hna. Cuka hmun ah cun Rom zong hi pakhat si dawh a si i Rom ram chung i a kenkip lo ah hin thawngṭha bia a karh ning a si. Dr. Luke nih ca a ṭial i lamkaltu hi a ngan pahra tiang hi Peter kong a tam sihmanhsehlaw khi hnu khin cun lamkaltu hlei 11 12 hrawh sorry 12 hna chung asilo sile 13 chung hna hin cun mission rianṭuannak fak pin aa thoknak kong a chim i hlan lio ah cun cu ah cun hika hmun ah hin Antioch khua an ti i vei Syria ram Antioch khua a si i khi vei Galilee rili cung i a cunglei chin deuh ah khin a hong si cucu vei ah Antioch khua hi Judea ram Judah ram khua chung si loin Syria ram chungah a va simi cuka bu hna cun hmun hna cun Khrihfabu a rak dir le Khrihfabu a dir tikan Khrihfabu a dirmi hna nih um sawhsawh an um lo ti kha a fiang. Antioch khua zong Khrihfabu a dir i lamkaltu a ngan 13 ahcun Paul le Barnabas kha mission rian ṭuan awkah an thlah hna i thawngṭha chim awkah an i thawh. Chim duhmi cu Khrihfabu pakhat a dir in hin ramdang ah thawngṭha chim duhnak thinlung hi an rak nei i seher ngai in Paul zong he tiah Cyprus tikulh ah a kal, khuan Crete ah a kal, cun khin Pisidia Antioch timi ah a kal, Patmos ah a kal, khin a kenkip lo a kal thluahmah i thawngṭha kha vawlei cungah Europe lei kap ah khin a karhter i Asia Minor le cu khawh cun khi a voi hnih a voi thumnak khualtlawnnak ah Europe lei ah thawngṭha a karh i an chim ning ah an Spain ram tiang lamkaltu hna chan ah hin thawngṭha bia a karh ti kha hika hmun ah lamkaltu nih a ṭialmi si. Luke nih a ṭialmi si. Cucu Khrihfabu i a nature a sining a si. Le atu balte hin a poinak cu Khrihfabu timi hi Khrihfa in kan chuak hna tikah Khrihfa chungchuak kan si tikah Khrihfabu ah kan um phot hna le Khrihfa kan si vial le kan chungah a tampi nih khan Thiang Thlarau kan co hna lo. A hmaan tiah cun Khrihfa phunglam cu kan ngai lengmang, thawngṭha ṭhaṭha kan ngai, nuncan ziaza ṭhatnak cu tampi kan chim, ram ṭhanchonak tampi kan chim, social gospel zong tampi kan chim nain lamkaltu hna nih an rak chimmi thawngṭha tu cu kan nganh deuh rua. Lamkaltu hna chan i zumtu hna nih an hmuhtonmi cu Khrihfa tampi nih kan nganh deuh rua ti hi ka ruat. Zeicahtiah cun Lairam zongah thawngṭha cu chim a rak si i Kawlram zongah thawngṭha kenkip lo kan chim i Khrihfa nih a timi Laimi tampi kan um kalnak ah hin tampi thawngṭha chim a si. Cu thawngṭha chimnak ah cun a herh ngaingaimi cu Thiang Thlarau rianṭuannak hi a rak si. Thiang Thlarau rianṭuannak lo cun thawngṭha bia ci hi biatak pin a keh khawh lo caah a hrinmi zong hi biaknak i thlen lawng si i tampi hmun ah cun Khrihfa ṭha zumhnak taktak a kengmi le amah caah thi ngam in nun a pe khomi le a thi a thi anmah caah Bawipa caah ka thi ko lai tiin nun a neimi zumtu hi kan zor chin lengmang nak hi a si rua tiah ka ruah. Cucaah cun a herh ngaingaimi si rua tiah ka ruahmi cu lamkaltu hna chan i thawngṭha an chimmi he hin tlawmpal te tuzan ah hin van cawh ka duh i van zoh ṭhan i cuticun kannih Khrihfabu teh kan si hna maw ti hi van zoh ṭhan ka duh ngai. Lamkaltu hna thawngṭha bia an chimmi cu an thawngṭha bia hin thil phunthum aa tel i a pakhatnak cu zum u ti si, a pahnihnak cu nan lung i chir u ti si, silo mei nan sualnak i chir u, a pathumnak cu zeidah a si tiah cun amah sinah kir ṭhan u ti kha si. Khrihfa sinak in hi pathum hi a biapi taktakmi thil a si. Judah mi hna background in chim ahcun believe, zum u, amah kha Pathian nih a thlahmi Messiah cu amah hi a si. Nan rak thah i Judah mi nih nan zum lo, amah hi David hrinsor chungin a corh dingmi a nge cu a si. Amah kha nan zum lo caah nan thah i vailam ah thihnak fak bik sihmanhsehlaw a ngai ti tiah cun kha nan thahmi kha Pathian Fapa Messiah a si. Amah lo cun vawlei ah hin khamhnak khoika hmanh um lo ti kha fiang tein an rak chimmi si. Nizan ah khan BBC News a relmi nih cun nan hmuh lai. Judah ram ah cun persecution, Christian persecution um an ti. Khrihfa hna hremnak a chuak ti si tu hi. Judah ram kan timi ni Israel ram ah khin. Zeicahtiah cun Judah mi cu an biaknak hi tu tiang ah hin Pathian kha an biak ve ko nain Jesuh Khrih thawngṭha kha an zum duh lo. Khrihfa tampi an um rua tiah nan ruah lai. A tam bik cu anmah Judaism kha an si. A pahnihnak ah Muslim an si i biaknak a ṭanh taktakmi an si. An ram ah hin conversion kan timi nun i thlennak timi biaknak i thlennak timi hi a um lo. A um lo tluk si. Kha law kha an phi zeicahtiah Muslim pawl kha Judah thlen, Judah pawl kha Muslim i thlen, silole Muslim le zeilo ka Judah pawl kha Khrihfa thlen timi kha an cozah nih an phung nih an miphun culture nih a duh lomi si. Biaknak kan timi hi culture in kan kalpi ahcun Khrihfa zong hi a phung in kan kalpi ahcun thil tampi aa sukkhaknak a rak um ve cu. Judah nih an phung le an lam le an biaknak an tlaihchan tuk caah Jesuh Khrih atu tiang an hmuh khawh lonak si. Cucu Khrih phung aa remh tikah hin zei kan ti lai zumtu an si lai i Khrihfa nih thleng lai ti phangmi zong cu ra tampi an rak um caah a si. Nihin ni ah hin American zong an a si pah ko cu. YouTube ah nan hmuh tawn lai. American hi tin um hlah u sih. Pathian dan tatnak kan cungah tlung lai. Kan sual i chin hna u sih. Ngaihkhat um te hna, nu le va silomi te hna, umṭinak te hna, sual a si. Kan lung a chir u. Bawipa dan tatnak kan in sual lai. Vanram kan co khawhnak kha kan sual a chir hna si khamnak mu la si ti mipi lak au mi bak cu atu ah khin mipi an cil chak thluahmah ko hna khi an hmai hna. Kawlram hmanh ah phungchim a nuam deuh le American nak hin a ngah lo. A ngah lonak tampi American ah hin. Cu dirhmun ah cun American zong hi a ummi kan si. Zum u, Jesuh Khrih kha zum u. Mizapi lakah thawngṭha open ngai in chim khawh a si lonak hmun tam taktak a um American ah hin. Cucu Judah mi hna lakah lamkaltu hna nih khan an rak chim. Lamkaltu hna nih thawngṭha kha ṭih lo tein Thlarau Thianghlim an co hnu ahcun Peter cu Jesuh Khrih an tlaih lai an tlaih zan ah voi thum ara khuang hlan ah hi pa hi ka thei lo, hi pa hi ka thei lo, hi pa hi ka thei lo, nan chim nan chimmi ka thei lo tiah voi thum tiang a hlawmi pa kha Pentecost ni ah Thiang Thlarau a chungah a cungah toih a si taktak tikah cun Thlarau in a khat i Pentecost ni bak ah khan nan thahmi kha dawh Messiah a si cu tiah mi thongthum sinah a au ngamtu pa a hon i cang. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucu thawngṭha nih a chimmi cu si. Nan thahmi kha David hrinsor si. Pathian fapa a si. Nan thah thi a thi sihmanhsehlaw thinak nih a tho ṭhan. Sihmanhsehlaw cu thinak nan thahmi cu Pathian remruat a si. Amah balte nanmah nan sual chir u law amah kha zum u ti. Sual chirnak kha an aupi chih. Khrihfa sinak in kan phung in hin vanram kan kai lai ti kan ruah sual ahcun a ngah lomi si. Mission timi an hitin a um. Mission ti kan ti social gospel timi rak um ve. Tu zing ah Zotepa nih mission kha fiang ten a van chim kha. Ram pakhat nih an thlahmi zong khi mission an ti ko hna ti a hmaanmi si. Khrihfa kan mission he aa dannak tu cu Khrihfa mission le vawleicung nih ram pakhat an thlahmi mission pawl nih an ṭuanmi aa dang. Thil ṭha tuah cu aa khat men ko lai, asinain zeithla aa dannak tiah cun annih nih cun an cozah ca an tuah i anmah ram ca an tuah men lai i midang ca ṭhatnak sawsawh ah taksa caah an tuahmi kha mission a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa mission cu sual chirnak le i thlennak le Jesuh Khrih hnuzul i a zultu ah ser aa tel lo zeithla aa lawh tiah cun ka van chim hman lai. Kan pawng han mizaw a thi dingmi um sehlaw sizung kalpi loin he tiah hramh thluahmah usih law cunih cu zei thleng hnga maw? A thi cang lai tiah let mi khi si va chunh lengmang si law rawl thaw thaw va pe si law asilole thil thuam ṭha ṭha va ruk si law sialawm a tin a cha khan a keden pakhat pa he Hakha ah an pa hi a thi le a thi lai te ah a fa le a fale nih ka pa kan in dawt tuk ti langhternak ah an hap kedan an thlak la a pa nih aa tawk lo tuk la a ruak kuang cungah hika cung can hi a fong a ti chan thi lai te amu zeital khi mission ca khan a ṭhahnem hnga maw? A thi cang lai ti mi mi si va chunh lengmang mi khi social gospel nih a tuah khawhmi cu taksa ca lawng lawng tuah khawh, thlarau ca tuah khawh lo, a ṭhahnem ti lomi. Sihmanhsehlaw Khrihfa vai mission le social silole ram pakhat nih mission an thlahmi hna aa dannak cu Khrihfa nih mission thlahnak ahcun thlarau tlau tlaihnak aa tel. An thlarau ca a si. Taksa lawng a that khomi caah si loin pum le thlarau zong a that khomi caah khan thlarau nih khan khamhnak an hmuhnak ding caah gospel rian ṭuan kha si. Rengkun ah hin thawngṭha chim hi khua caan ah thlarau tlau tlaih hi vei cazin tuah awk a fawi te. Tangka va ṭhenh thluahmah, sampiu hna va chuah piak huam ahcun zeidah a si tiah cun a hlan lio ah khan tipil inn zong tipil pek zong a fawi te, puduk puduk ti an hnim lengmang ko hna. Le thlarau an thlarau kha Khrihfabu an tang maw ti an kal le anmah ning ṭhiamṭhiam an si. Khatlei group an rat lei an ra ṭhiamṭhiam. Anmah anmah biaknak an kal ṭhiamṭhiam, ta duh ta duh an ti ṭhiamṭhiam. Le khatlei kap ah thlarau tlau nih sampiu hmangin Pathian bia an theihnak kha chansa tuk a si caah aa chir taktak mi an um sual tiah kan tuah reng ko. Asinain social gospel taktak a simi thil ṭha ṭha va pek le ngandamnak sizung te hna va sak le asilo si le an ram cah thil ṭha va tuah nih khan thlarau a khamh khawh maw tiah a khamh naisai lo. Thlarau a khamh kho lo. A thi dengmi puanlum va vurh bantuk si. A tak kik tuk ai ti a thi cuahmah mi puan chah taktak va va vurh thluahmah bantuk si. Pum le thlarau a that khomi Satan pennak chungin khan Satan nih a ṭemṭawnmi hna kha an nunnak kha Jesuh Khrih a zumhnak taktak an nei i an chungah Thiang Thlarau cu an cohlang i an neih ve i sual chirnak he Bawipa sin an panhnak ding kong kha lamkaltu pawl nih an aupimi an si. Chirnak an aupi. Ni ni ah hin aw Khrihfa kan sa ai pat tiah sual chirnak nei loin khamhnak ka hmu lai timi sualnak zong i theih hua loin khamh ka hmu ko lai timi hi a si kho lomi si. Chirnak taktak neih hau. Sual chirnak nun neih hau. Sual chirnak nun thinlung in kehkuainak neih hau. Zei kei hawi bantukin mithat lai lawng zong ka si lo ti huaha i ka pumpeng fawn ti lua lan khamh ka si lai ti kha a si kho lo. Kan chunglei hrimhrim ah hin keimah duhning ka kalmi ka ruah ning tawn ka kal ning hi cu Bawipa he ralchan a si ti kha fian taktak i thlarau in hngalhnak neih hrimhrim a hau. Zumtu zei ruangah thla zei kan kan zumhnak ah biatak in kan hmuh khawh lo a tampi cu thinlung taktak ah hin sual i hngalhnak taktak a tleng lomi kan tam tuk rih. Khrihfabu chungah hin ka ngakchiat lio te ah hin thawngṭha bia ka rak thei ve le thawngṭha bia ka theih ah hin ka ruah ning ah hin tangli hrawnghrang lawng ka rak si. Cucaah cun cu lio cun Reverend Dr. C.K. No Chun te pawl kan khua an rak ra. Khatlei kap ah pudik te hna thawngṭha bia an rak chim. Jesuh Khrih a vel a khamhnak kong an chim. Voidang bantuk si lo. Zan khat hnu zan khat kan ngaih chin lengmang. Ka thinlung ah Bawipa nih biatak tein rian ṭuan ve le ka thinlung thlarau nih rian ṭuan ve le Thiang Thlarau ka co ve le cu ci cu atu tiang ah hin a dongh kho lo. Khrihfa phung sinak hi cu aw a phung in biaknak in i thleng lengmang dawh aw biaknak hi i thleng khawh si. Biaknak i thlen sawsawh sual chirnak aa tel lomi nih nun zeihmanh a thleng kho lo. Ṭhat tuah i zuam sawsawh nih ka nun hi i thleng seh ti fian sawhsawh nih hin hi tluk ka zatlak, hi tluk la ka sungh, hi tluk i ka si cang ti i chir sawsawhnak lungpemhnak sawsawh nih mi nun a thleng taktak lo. Mi nun a thleng taktak tu cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Cucaah cun dawhaw lamkaltu hna sinah khan Bawi Jesuh nih a chimh hna cu va kal u a ti hnu khan khah Thiang Thlarau hngak bak u ti si cu. Cucu anonymous alcoholism timi AA timi ca ka neih la tuah hin zuri pawl counseling an tuah na cutin dawh an tuah cu an chimh hna. Zuri pawl zu aa phiat kho bak lomi kha an cawnpiak hna le kha Pathian sinah thlacam ti si. Zu suai timi hi zawtnak phunkhat ah aa tel ve. Biatak tein na Pathian sinah thlacam law Pathian na neih lo le Jesuh Khrih sinah thlacam law ti khi an chimhmi hna si cu. Jesuh Khrih sinah thlacam law a herh ahcun rawl zong ul law thla na cam bak i cu Pathian nih na nun aan tongh taktak bak ahcun na nun aa thleng khawh bak taksan kan hlonh khawh cio bak lo ti khi si. Kan hnunglei tette ka khan cang rua tiah ka ruah. Kan Khrihfabu ah Karen pa a hlan i a fapa ah meithal aa kap timi kha nan theih lai dah ka ti. Kha i a pa kha counseling an tuah, holh ka leh piak hna. Cu pa nih a chimmi cu hi si ko. Kei zong hi ka upa ka naupa tima ka upa ti hme pa pakhat ka nei le a thi le cu nak ah cun kum no te ka si lio in zu ka ding le i hnemhnak ka ti le a hmasa cun aw ka nu le ka pa nih a lei in ka theih ko ti e a ngaih pe chia cu an ti ka far le zong a lei in ka theih ko a ngaihchia ding ko seh an ti le a donghnak ah cun ngaihchiatnak i zaangfahnak an ka ram ning ka luan cang ti a ka suai cang ti ka thlah kho ti lo ti a van ka suai taktak hnu ah khan cun ti keimah le keimah i thah zong ka duh ka lung a dong tuk le kum tam tuk zu ka ding ti kum tam taktak zu a din hnuah AA timi pawl anonymous alcoholism pawl nih counseling an tuah le an cawnpiak le kha na Pasian thian sinah ṭha tein thlacam le herh ahcun rawl zong thlacam Pathian nih hin minun thlen khawhnak a nei lo zutnak timi hi damter kho taktak cu cu Pathian thlarau lawng a si ti bak khan cawnpiak Cunak in cun kei zong rawl ka ulh le thla ka cam ve ti. Thla ka cam le Pathian nih khuaruahhar bak na ka khamh le ka hong lawi le ka inn ka kir le ka chung le an i zumh kho bak ti lo ti. Atu tiang cu bantuk mi bawmtu ah cang. Ka chim duhmi thil pakhat te kaan chimh hna lai. Hi thil nih hin a kan bawmh lai ti ka zumh. Laimi cu tlawmpal te stress kan neih zongah counseling kan kal lo, kan ning a zak. Mi nih an ka soi lai, mi molh an ka ti lai ti kan phang. Zu tlawmpal te a kan suai, ah cutluk in ka luan pek lo, kaa ṭhing kho tuk ko kan ti le kan ding lengmang fawn. Counselors nih kan kal duh bak lo. Annih kha damnak taktak a duhmi cu cutin an rak si lo. Bible ca nih a chim ko khi mi chambau ka si ti a hngalmi cu lunglawmmi an si ti si. Ṭha tein an kal ko ni pheh bak lo. An kal le thla ten thlan cam le khi chaw le va le inn lo vialte va sungh duh hnu a hau lo. Tuan te rak kal khawh a si. Tuan te rak kal khawh a si. Damnak kha Bawipa sin hal khawh a si. Zeidah ka chim duh? Cu vialte cu a hlei in ka van kal cang i mi nunnak a thleng kho taktak tu le mi nun ah Jesuh Khrih kha an nung i hnawh phu a si, nun hnawh phu a si timi conviction mi a petu Thiang Thlarau rianṭuannak lawnglawng si. Peter cu hawihlan bantuk a si ti lo. Lamkaltu hna rianṭuannak zoh hmanh u. Van zoh tikah hin a ral ṭha tuk cang. A ral ṭha taktak cang. A ngan pali kan van zoh ṭhan Peter le Jeim le John an tlaih hna, an tuk hna le kan Bawipa ca tukvelh kan inmi hi kan i lawm tuk an ti cu. Bawi Jesuh Khrih an tlaih zan i voi thum a hlawmi pa kha zeicahtiah cun Thiang Thlarau kha a co cang. Atu cu amah zawh duhmi lam kha a zawh ti lo. Na no lio ah cun nangmah tein na hni na rengh kha na kal, na upat hnu ah cu cutin si ti lai lo a ti. Amah te khan a hni kha aa rengh ti lo, a biar kha aa rengh ti lo. Renghtu nei cang. A chungin thlarau nih a rengh cang i thlarau nih a fialnak khan a kal cang i thlarau mit khan a hmu deuh caah vawlei thil hi biapi tuk ah zeihmanh a chia kho ti lo nak si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zei ruang thla vawlei thil hi biapi bik kan chiah lengmang tiah cun kan chungah hin hlah maw fakpin thlarau nih zalak in rian a ṭuan rih lo tiah ka ruah. Thiang Thlarau nih zalak rian ṭuan cu Khrihfabu zong hi mission kong ah chim lengmang kan hau hnga lo. Zai hnawh awk lengmang kan ṭha lem hnga lo. Sual chirnak nun an nei. Zultu sinak kha an cawnpiak hna cucu lamkaltu hna rianṭuannak chungah a langmi si. Nihin ni ah rammui rianṭuannak ah hin ka upat tikah ti zong a hau lem lo. Mino tete zong rianṭuan khawh a si. KP Yohanan hi Pathian nih mission rianṭuan dingah evangelist ah vai aa thawh ah hin kum hlei saruk kum hlei sarih a tling deuh vak lo kum 16 ka si ti le cu ahcun Pathian nih a thinlung a bia chim le khamh lawmhnak a hmu le aa lawm tuk zeitin dah thawngṭha ka chim khawh lai ti annih lio Bible sianginn kai zong rak um lo amah le catang college a kai mi a si lo kum 16 te si a der em em vaipa a kut ṭhia nawn te sang dar dar ten van tuak hmanh kum 16 a thisa zong aa khiah rih lomi atu van van a bawi nei te hna bantuk si lai dah tiah ka ruah a tung a sa ngai a pum zeihmanh thaunak a nei rih lomi an taksa khat rih lomi tlangval no te si zeidah ka tuah lai ti a tuah ding kha thei bak lo bawipa ca zeidah rian ka ṭuan ve lai zeidah ka tuah khawh ti kha thei lo an khua ni khat cu evangelist para le Weisa pe ti Weisa timi gospel track gospel track khi khamhnak kong cawnpiaknak khi kha Na duh taktak maw a ka ti le ka duh. Zeidah ka tuah kho ve? Hong ka zul ti le kan va kal ti le a sinah cun a inn ah ka va kal le zal pakhat a ka pek le a chungah gospel truck tete kha sanh a ti kha kha i pai law pe ve ko a ka ti ti. A hnung cun ka zulh le kan pek le thawngṭha chim timi kha ti ka rak zenh ning bantuk khi si lo ti. Kan kal a mi nah cun gospel truck tete khamnak kong kan pek Bible ca hna kan pek hna le an inn ah mi cheukhat nih cun lakphak ti hna an kan soh ti lakphak ti an kan dinh le thawngṭha chimmi kan si cah khan zum lo tu an si zong ah an kan neh sawh hlei lo. Kei ka ruah ning ahcun lung hna nih kan cheh colh rua tiah ka rak ruah ti. Sihmanh le cun ka caan ka hman ve thliahmah le ka lawm tuk le thawngṭha bia chim khawhnak caan nei hman hna ning law cauk te khamnak kong capel pawi te kha mi ka phawt mi hna kha ka lawm tuk ti. Zumtu unau hna, nifa kan nunnak thawngṭha bia chim timi hi pulpit cung i au lawng hi a rak si lo. Kan pawngkap mi nih thawngṭha kong hi an theih khawhnak hnga i sawm zong khi si. Ka pawngkam ah pumh a huam lomi sawm zong khi si. Thawngṭha chim tik i sawm ve zong khi si. Rak sawm hna cu te cun college zong a dih lomi high school zong a dih lomi te kha a hong um a hong um le atu ah hin a Khrihfabu hi India ram ah 2.7 million an si. 2.7 million tam taktak cu Pathian nih a hman taktak mi ah a hun i chuah cang. Zeidah ka chim duh? Thawngṭha chim duhnak te hna thil lianpi in aa thok mi si lo dawh. A tuan kan fale nan nan thei hmanh u. Kanmah kan kal khawh zong lo zong si le thlakhat ah dollar fang khat teten khong hna hmanh u sih. Sunday school zong nih si lo mei kan pek mi tete khong hna hmanh u sih. Subu tete khong hna hmanh u sih. Khan ih khan Sunday school man in missionary pakhat cu tha lo tin an thlah khawh dawh. Sunday school bak nih hin nan thlah duh ahcun nubu zong nih pakhat nan thlah chap khawh. A ngai te tiah cun a chung i tuai zong hin kanmah lawng cu zei lo ti kan si sual ah tiah cun i kam cio i i fun cio i Kawlram ah missionary hin ah an tam deuh an thlah khawh kan si. Caan ṭha kan neih lio te si. A thlahtu kan um lo ahcun a chim khotu ding zong an um lai lo. Micheu nih cun Kawlram ah hin thawngṭha bia chimtu ding thlah ding an um rua lo tiah kan ruah. Asinain a rak si naisai lo. Chim a duh ve ko nain thlahtu a neih lo caah zeitin dah ka nun lai tiah a ruat ruang i ramdang kalmi an rak tampi ve ko. Cun a ṭuan cuahmah mi nifatin te zeidah kan ei lai ti a ruat cuahmah mi zong an rak um ve ko. Hi rianṭuannak ah hin kannih zong zeitindah kanmah kal kho hmanh hlah usih law kan ṭuan ve lai ti kha kan ruah awk cio a si. Zeicahtiah The Great Commission cu Pathian nih Jesuh Khrih nih va kal u timi nawl pekmi hi kan i thim khawhmi a si lo. A chimmi hi kan zulh ding lawnglawng kha si. Zulh lawng kan rian si. Kan zulh i amah hnuzul rian kan ṭuan ding si. Atu ah hin atu bak hin ka lung a fiang ngaimi cu ramkhel nih an kan tei ngai ka ti pastor pawl hi. Kan ram ral hong tho ciammam le kan ram ca cun a khua khua in kan ti, a bu bu in kan ti, kan i khawl thluahmah ko hi. Kan i khawl thluahmah. A tingting hna kan chuah. A ṭha tuk. Ṭuan lo ding ka ti bak lo nain hi tluk in ṭang usih mission rian ah hin zeitin thla kan Pathian min cu sunparnak pek lo in um lai. Ṭang ve si ca. Kan ram ca biapi tuk a si nain hi ram cu zungzal a um ding a si lo. Hi ka zungbunh hi Joy nu he kan i umnak hngalhnak a si. Amah ca a si ka si, kei ca kan thih hlan lo ca ding a si. Sui in tuahmi si hi sui hi vawlei cung a hmunh chung cu a ṭha tiah kan ruah. Man a nei tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw hi sui zong hi keimah ka thih ahcun ka kalnak ah ka zul kho ding a si lo. Unau hna, na motor ṭha ṭha kan dut kan dawt ngaimi ka motor ka ka uar ngai ve cu. Kan thih ni bak khin zeithmanh a tuah kho ti lo. Kanmah hi aa sain ti lo. A tang dingmi zeidah um? Bawi Jesuh nih zeidah aan hal lai? Na nun lio zeidah na tuah ti si ko lai ka caah. Vawlei cung na nun chung zeidah na tuah? Kha mission caah zeizah dah na pek cang? Kan ram caah zeizah dah na pek cang? A khin thlai lengmang hau. Zungzal a hmunmi vanram, zungzal a hmunmi Pathian kan nei i cu pa caah a nung ding kan si. Kan rian ṭuannak ah hin a hmaika bia kan chim ve te lai. A hmai kan khap lai maw? Vawlei ah kan ṭuanmi hi a biapi lo ka ti lo, a biapi viar. Sihmanhsehlaw zungzal ca hman awk a tlakmi rian cu a hmun dingmi cu amah Pathian rian lawnglawng a si. Bawipa rian lawnglawng a si. Atu an kan Khrihfabu hin a inn inn in inn li in li in i tuai bak usih. Missionary kan thlah khawh viar. Kan thlah khawh viar. Rem ten kan zohkhenh khawh viar. A caan kan thlah awk si hlei lo. Zeitik ah Jesuh Khrih rat lai kan thei lo. Zeitik ah velngeihnak caan a dih lai kan thei lo. Cucaah cun hihi urgent peng a si. Nifatin te thlarau tlau an um peng. An thi thluahmah ve. Nifatin te mi mual an liam thluahmah ve. Cucaah cun hi rianṭuannak caah hin a dirmi ka si ve caah ka chim awk a si ve rua tiah ka ruah. Ram ca a dirmi ram ca a herhnak an chim ngam bantukin kei zong Pathian ram caah Bawipa pennak ram caah a herhmi ka chim ngam ve bak. Zeidah biapi deuh? Zeidah kan tuah awk si? Zeidah kan tuah khawh cio? Zeitindah kan i thok lai? Zeitindah kan ṭuan lai? Ka chim ngam bak ve. Zeicahtiah cun vawlei ah kan ṭuanmi hi cu vawlei ah kan inn ca kan chiahmi kan rianhmi kan inn kan lo hi cu kan ram hi cu a dih khomi si. Zungzal a hmunmi ram kan nei. Pathian pennak caah zeidah kan ṭuan lai vawlei kan ṭuan chungah mu. Kan khi thlai hna usih vawlei a herhmi zong ṭuan ko usih sihmanhsehlaw Pathian rian hi thlah bak hlah usih. Daithlan bak hlah usih. A ca kan pek khomi mah cun pe usih law amah ca ṭuan ko hna usih ti kha tuzan ah ka chim duhmi siseh law kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.